Keche aso aphan voter list pen ingthan nangji pu pen ni 37 an kachesong arni kepleng. Karbi Anglong angkang arlo keche kebe aso atum aphan voter list along amen pen ingthan-et nangji pu pen APHLC asong atum kachesong ni 37 an nangpleng tanglo. Jasemet thi te thi pu athepi ansi APHLC alamjai sarpo Angtong Ingti Kathar ahin pensi japonlo. Chiklo ejon sose aphrang pen kachesong pangcheng ponsi akeng pen lok non an ni 37 sose tanglo. Laso kachesong along non anta Karbi Anglong Autonomous Council atum ajat ardi kipi ave. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum ano cheden dundelang pusi Angtong Ingti Kathar ahin pen pachini pon. Lapen laso kachesong pon along ajat ta Karbi Anglong Autonomous Council sai deng ponpe le pute la non thi te thi pu kachesong along mo kopine kesung pholok te Karbi Anglong Autonomous Council atum si adai chenangji pusi lamthe chepaklang pon. News Desk Report, Malong News. Nelitum la Long Walk to Justice mate la keng pen kedam akachesong keche kebe parok amen Karbi Anglong voter list along pen ingthan nangji pu labangso kachesong pini an ke ni 37 lo. Chiklo jon ke soselo. Tove nelitum dak Duar Amla homosti arlo Bhoksong alongsi nelitum tove bohalo. Si non pini ta vanglo, pini kilometer 16 ke soselo non vangta. Si dak Rengkhang alongsi nelitum ningve ke bohapo. Lasonsi penap abang ke Rengkhang pen dak Vothatlangso Dairai la punja alongsi nelitum puthot bohapo, anpar ke dak Duar Amla homosti abang ke, labang ke ketanglo. Lasonsi anpar ke tovarpi si nelitum dampo la ha Karbi Anglong ahoi toklok an. Anpar ke la nithom niphli angbong ke pu Nijang Karbi Anglong abang ketanglo, anpar ke pu Nihang anatthu mate East Karbi Anglong abang nelitum chengpon thuphitpo. Lasi kachesong along nelitum kaiketa ningjeverlo, lam kimi lun kimi pu kavelo, la ethevetlo. Keche kebe parok amen ingthan nangpo, la ethevetlo. Si laso akemang along ke bangjok abangphu, bangjok abangphi ta pini arni anta laso akemang ke heno pu ke lake jok ta ningje abang avelang. The komatne abang ke ningjeje pinsi klem nangji pu atum ta dolo, komatne bidi kaprek kaprek pu alam cholo. Sita akemang ke jok abangphu abangphi ta pini arni heno pu ningje serhai abang avelang. Mate ningjeji ninghang abang ta avelo, mesenlo kemang ke. Te mesenlo kemang pulo tangte, te kopisi non kachari bom atum kopisi kelang phrong lang te. Lapen non pini arni la-an ni 37 vangdet aphi abang ke nelitum ahin pen puta pu nangkokpo, kachari anghoi along kangni CEM akehai Tuliram Ronghang, lapen Team Karbi Anglong kedo-an atum. Alanglitum ke rat aphan kachari anghoi alongsi ingnilo. Lapu amethang arat aso atum ke kachesong, kaningri, kaninglak non rat aphan chipeklanglo. Ante laso apor ahut alanglitum kopisi kedo phrong lonte. Kopi apotsi kaningrilo, kopi apotsi kachesonglo pu ke kachibirta atum ning arpu ke alanglitum kali mante. Komatlo birta enlang ante lake. Det arlo along, amethang adet arlo along chesongbomlo pulo tangte komatlo birta ke-enlang ke. Birta ke-enji atum ke non nangkachari atum helo ante. Alanglitum si arpu ke-enlo ke ante. Lasi non son son det arlo kachesong kaningri kaninglak atum chehangjo ahut apo, laso apor ahut birta endun ingtungte, birta endunde pulo tangte lake arpu kachetenelo pusi nelitum ahin pen pu nangkokpo lake. Arpu kachetenelo, arpu pen kachetereklo, lapen non ephrang anta jongsi lapuson birta nang-endunde pin pen alanglitum lasonsi dambomlang pulo tangte lake halaso arpu along kangniji a-ot avelo. Pusi lake alanglitum methangsi arje kachepelangno pu lake. Lasi non rat det atum aphan sitame nelitum ahin pen choningrilo. Laso kachesong along ke ilitum dothip arjapthip nang, ilitum ining ke lirseng si do nang, athema ilitum ke kevirji akrong alongsi kedamlo. Laso kevirji akrong dambom ahut ilitum arjapthipthe, tengthipthe pulo tangte virdetpo lake. Lasi non ke ketengji aphan alongsi kebor-ilo ilitum, lasi kadokave ta ilitum ning thirthip pen le labang ke kachesong along ke kapachunvekji aphan le itum dothip nang pusi nelitum ahin pen ke choningrilo. Lalo pini an ke nangtum 37 pleng-etlo. Tangte laso along la nangtum kemang ason ko-an nangtheklo lake chunji aphan? Si mohet apulo, kachari anghoi along kedo atum, rat akemang, rat akar-i kapaplengpiji kalisi, alanglitum junodak junodak alamsi alanglitum ningjeronglo. Non Surjya Rongphar akehai pen kachenglok. Thiji atum thinon, rengji atum rengnon, seta nelitum ke laso akemang ke pachunche pu kaningje alangli la Surjya Rongphar akehai. Lapen CEM akehai sitame kejui pusi ningje ke mati. Lake rat era chinilo lake, laso kachesong along ke ha 2016 aningkan pen komatne komatne atum, ariso atum laso keche kebe amen ingthan nangji pu amen pen Karkum, Kakonglong, ape chehek-et pen chesonglo. Lake ante kijuilo ma? Labang ke CEM ke hai pini arni ako lake lamoi chipivek nang. Ante Hemprek apharman pen Surjya Rongphar kehai atum hile ke-ot lake kijuilo mante lake. Habit a ingnam arlo inglit ingpha chepechek pen, choche junje pen lapu-an arni kachesong lake kijuilo mante lake. Lasi kijui ke komatlo ante lake. Kijui ke hala kachari anghoi along kangni kaningje atumsi kijuilo lake. Hala kaningje la kijui pu kaningje masi kijui ateng mandetlo lake. Athema kachesong pu theklor sita, laso kachesong kopi aphuthak ma, koson aphuthak ma, kosonsi kapaplengji ma, hala abang ningjeje si juironglo ke ante alanglitum. Lam kaningje si juironglo lake. Lasi lason juibomlang pulo tangte lake mo arnisi alangliphan ta lake kijui CEM pu atum pu nangkokpo. Alangli methang si lake lam kevanlo ke ante. Lasi choningrilo, CEM akehai ta lake, laso CEM anghoi ke lake kijui aphan kali lake. Kijui aphan kali, rat akemang, rat akar-i kepachunji aphansi laso anghoi kebi, lasi alangli aso arpu chini nangkokpo lake. Alangli methang si karjaplo ke. Lasi, laso anghoi kacheklem pemeji aphansi netum ahin pen ke choningrilo lapen chesonglo. Tangte sang, la nangtum kachesong pon mane laso kemang plengple tik tong chesong bomlang pu tong matha pon. Netum ahin pen chuta peklardaklo. Kachesong ke lake netum ke laso angthun abang ke lake dobompo lake. La angdeng kaprek kaprek dokok tahai. Ta chimit mepin pen kachesong ason kaprek kaprek ke lake doponbompo lake. Non netum keng pen kedam Karbi Anglong adangpi East ke lake pachetang thorpo lake. West ke ketanglo ke mati. Non East ta netum ahin pen lake pachetangpo. Laso aphi anta CEM akehai atum juibomlang. Surjya Rongphar akehai atum juibomlang pulo tangte netum ahin pen angdeng kaprek ta netum chesong pon nangkokpo. Ta kachesong ma chimit melo, keng pen kedam lokji, ma kangni lokji pu kalilo. Angdeng kaprek kaprek kedopo sita kachesong abang lake chimit melo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.